Степан Павлович Ефремов биһиги бэлэхпит. Автор бу пьесаны суруйарыгар урукку Сунтаар оройуонун оскуолаларын үөрэнээччилэрин Сунтаар диэн кинигэлэрин туһаммыта. Пьесаҕа баар сорох ырыалар, хоһооннор ити кинигэттэн ылылыннылар. Автор. Түөрт оонньуулаах пьеса. Оонньуур дьоно Семен Анисимович оскуола директора, соҕуруу дойду киһитэ, фронтовик, доҕолоҥнуур, торуоскалаах сылдьар. Николай Михайлович учуутал, алтыс кылаас үөрэнээччилэрэ Коля, Петя, Таня, Гоша, Виктор сэттис кылаас үөрэнээччитэ комсомолец. Эмиэ үөрэнээччилэр Вася, Ваня, Лана, Маня, Маня маҥнайгы кылаас үөрэнээччитэ, төрөппүттэр дьахтар, эр киһи, Мария Павловна райкомол секретарэ, маҥнайгы оонньуута. Кылаас муннуга көстөр истиэнэҕэ полушарие картата ыйанан турар учуутал остуола, биир олоппос, маҥнайгы икки паарта көстөр, уруок кэнниттэн Коля паарта кэннигэр турар. Коля указканан картаны ыйайа. Итии дойдуларга тропическай курдааһын уобалаһыгар үүнэллэр араас туһалаах үүнээйилэр, холобура пальмалар, араастара саговай, масличнай, веернай, ол таһынан кофейнай мас, сахарнай тростник, аа-дьуо Петя кэлэн Коля кэннигэр турар. Банааннар. Ити барыта итии дойдуга үүнэллэр, оттон Азияҕа, Америкаҕа хиннай мас. Ол мастан титириир ыарыы эмин хина диэни оҥороллор. Петя эмискэ «Коля Тугун бэрдэй билэриҥ, Коля соһуйан, хайа бу кимий, Петя, эн эбиккин дуу? Мин мантан антах географияҕа хайаан да биэһи ыларга сорунан турабын. Хата кэл, иккиэн үөрэтиэх, Петя. Солом суох, мин билигин атын үлэҕэ сылдьабын, Коля. Ол туохха? Петя, Николай Михайлович сорудаҕын кыайан толорбокко сылдьабын. Коля, ол туох сорудаҕай, Петя? Оскуола тула үүнэр мастары, оттору хомуйан, барыларын ааттарын булаттаа диэбитэ. Коля, пахай, ону баҕас билбэккин дуо? Оннооҕор мин тропическай курдааһын үүнээйилэрин билэбин. Петя, Бэйэ билигин Таня хомуйан аҕалыа, ону наардыырга хата билэр киһи көмөлөһөр, Коля. Ама оскуола тула үүнэр үүнээйилэри баҕас харахпын быһа симэн да туран билээ инибин. Таня от-мас лабааларын сэбирдэхтэрин тутан киирэр. Петя, ыл Таня, бу остуол үрдүгэр уурталаа билигин Колялыын үһүөн наардыахпыт, Таня. Чэ оҕолоор, муода баҕайы. Араас да оттор мастар бааллар эбит, сорохторун аатын букатын билбэт эбиппит. Коля, оо, дьэ эмиэ киһи да күн Киһи дии, күн аайы тэпсэр отун-маһын билбэт, Таня өһүргэнэн. Оттон ыл эн билитэлии охсуу, бэрт киһи, эн да билэргин көрүллүө, Коля. Билиэм суоҕа дуо, эн курдук мин мээлэ сүүрэ сылдьыбаппын. Аҕалаан-мэҥилээн Гоша сүүрэн киирэр булуускатын эҥэрэ тугу эрэ туппут, куппут, көлөһүнүн соттор Гоша. Һуу, эчи ылайдахпын, эчи ыараханын, эчи элбэҕин, һуу, өлөр уһукпар тиийдим, Петя. Гоша хайа туох буоллуҥ, ол туохтан өлөҕүн, Гоша. Эн дохолоон булуоҥ этэ, бачча үлүгэр тааһы сүгэн баран итиччэ үлүгэр үрдүк хайаны дабай. Ол өссө кыра, онно эт-хаан эрэ сылайар. Аны бу үлүгэр тааһы, остуолга тааһы кур гына кутар. Наардыахха, аатын булуохха наада, оттон мин буоллаҕына биир да таас аатын билбэппин, Коля. Таас аатын билбэппин да, пахай, ону баҕас дуо, Гоша. Хайдах пахай? Маны билэргэ билии наада, өй наада эбит, төбөтүн ыйар. Оттон мин төбөм эрэйдээх онно бэлэмэ суох. Оо, дьэ, хара накаас, бу сааты билигин Николай Михайлович кэлэн ыйытыа, оттон мин тугу да билбэппин. Коля, ама саас үйэ тухары тэпсэ сылдьыбыт тааспытын билбэтэхпитинэ сатаммат ини. Гоша, мэ этэн кулу эт. Тоҕо тураҕын? Таня, бэйэ тохтооҥ, маҥнай оппут-маспыт аатын булуоҕуҥ, Коля. Ити диэн барыта кыра дьыала, холобура бу баар, указканан картаны ыйар. Тимир урда бар Уралга, таас чох Донбасска, алмаас Африкаҕа, кыһыл көмүс Алдаҥҥа, Алтан Гоша, Гоша, бэйэ тохтоо, чэ ону-ону барытын билэр киһи маннааҕы бэйэбит сирбитигэр туох баарын этэн кулуом. Таня, уочарат быһыытынан бастаан оттор-мастар ааттарын булуоҕуҥ. Петя, чэйиҥ наардаталыы охсуоҕуҥ, Коля. Сибилигин диэн улахан дьыала буолбатах. Чэ маҥнай оту-маһы наардыаҕыҥ, Таня. Бу туох угай лабааны ылан көрдөрөр Коля. Бу Бу бэйэ эрэ, бу бу хаптаҕас уга, итини баҕас билбэт буолуом дуо, Таня. Сыыһа, бу моонньоҕон уга, хаптаҕас уга бу баар. Көр даҕаны, бу биир хаптаҕас өссө хатана сылдьар эбит, Коля. Чээх, билэр аата тоҕо ыйытаҕын, Таня. Отто бу ханнык мас лабаатай? Коля. Бу дуо, бу маны баҕас билэр инибин, бу ылан эргитэн көрүтэ. Бу хара Хара от лабаата дии. Петя күлэр. Сымыйа, бу хаппырыас лабаата. Дьэ эмиэ киһи дии. Таня, оттон бу? Коля харса суоҕар киирэр. Бу мас үүнүөх тустаах, сымнаһыар курдааһыҥҥа, оттон биһиги сымнаһыар курдааһыҥҥа олорорбут быһыытынан, биһиги оскуолабыт аттыгар үүнүөн сөптөөх. Таня оттон аата Коля ол кини аата улахан дьыала буолбатах кини сэбирдэхтээх онон сэбирдэхтээх үүнээйи көрүҥэр киириэхтээх Петя тугу-тугу этэҕин ханнык мас лабаатай диэн ыйытабыт буолбат дуо Коля отой ыйыт эбээт мин эттим буолбат дуо чэ олор уопсайынан Таня биир да туһалаах оту маһы хомуйбатах онон аны таастарбытын көрүөҕүҥ Таня хайдах туһалааҕы хомуйбатах мин оскуола тула үүнэр от мас арааһын барытын хомуйдум онтон ордук тугу буллараары гыммыккыный Гоша Манна күнү быһа мөккүһэ туруохпут дуо, чэйиҥ аны таастар ааттарын булуталыаҕын. Коля, чэйиҥ, аҕал тимир урдаатын, Гоша. Ол хайда дьүһүннээх буоларый, ыл көр. Манна баар дуо, Коля? Хайдах баар дуо? Оттон эн тугу хомуйбуккунуй? Биһиги социалистическай дойдубутугар билиҥҥи бириэмэҕэ тимир урдаата улахан туһалаах буолуохтаах. Оннук эрэ тааһы булан хомуйуохтаахпыт, Петя. Оҕолоор, бу баар быһыыта тимир урудаата, ол быыстарыгар туора клавесиардаах Гоша. Бу дуо? Тимир урудаата сорох сиргэ сир анныгар баар буолар, оттон Уралга Благодать диэн хайаҕа сир, сир үрдүгэр көстө сытар Таня. Бу баар быһыылаах тимир урудаата, Коля төбөтүн тарбанар. Бу дуо? Бу, бу, чэ олор уопсайынан маннык биһиги хайабытыгар тимир урудаата баар буоллаҕына бу сытар таастарга хайаан да баар буолуохтаах, оттон үөскээбэтэх буоллаҕына баҕар суох буолуо. Дьэ ону биһиги үчүгэйдик билиэхтээхпит, Петя. Оттон бу үчүгэй баҕайы ханнык тааһый, Коля? Коля. Бу дуо? Бу көннөрү таас таастары барытын билэр киһи быһыытынан көрүтэлик. Гоша аҕалбыт таастарыгар биир да туһалаах таас суох, хата илдьэн төттөрү хонууга кут. Гоша өһүргэнэр. Туһалаах таас суох даа. Бачча элбэх тааска хайдах суох буолуой? Хата эн бэйэҥ тугу да билбэт эбиккин, Таня санаарҕаабыт киһи быһыытынан. Тугун дьиибэтэй оҕолоор? Гоша, туох дьиибэтин буллуҥ, Таня? Биһиги кинигэҕэ үөрэппиппит тин эрэ билэбит атын дойдуларга ханнык үүнээйи ханнык туһалаах таас баарын билэбит оттон күн аайы көрөр тэпсэр оппутун маспытын тааспытын букатын билбэт эбиппит ол муода буолбатах дуо Петя кырдьык өйдөөн көрдөххө дьиибэ эбит Коля бу биһиги дойдубут туох баар буолуо дойдуга туох баар буолуо диэтэххитий Гоша хайдах суох буолуой бары барыта баар буолуохтаах оттон биһиги буоллаҕына тугу да билбэппит Коля дьэ мин аҕай билэбин диэбитэ да ханна баарый Хата хаппырыыһа да билбэт Коля «Һэ, ол эн хаптаҕаһыҥ хаппырыыһыҥ» диэн вот соҕуруу дойдуга бааллар араас пальмалар, банааннар, эвкалиптар Таня «Чэ, эмиэ этиһэ туруохпут дуо, тугу билэрбитин наардаталыаҕыҥ, билигин Николай Михайлович кэлиэҕэ» Петя «Чэ, таастары мин наардаталыыбын, наардаталыыр. Бу үчүгэй баайы өҥнөөх таастары биир наар ууруохха, бу сыа таастары, эбирдээх таастары, бу хап-хара таас, бу килэбэчигэс таас, оттон бу таастары тоҕо таһаарбыта буолла, туох да үчүгэй өҥө суох таах билиитэ таастар. Бу куһаҕаттары ити муннукка кутан кэбиһиэххэ. Элбэх тааһы хомуйан ылан хос муннугар кутар. Чэ бүттэ. Остуоллааҕы таастары ыйар. Бу таастар хайаан да үчүгэй таастар. Оттон бу таах туһата суох бөхтөр муннукка ыйар. Коля, мин санаабар эмиэ оннук, Гоша. Чэ буоллун даҕаны бу да таастар туһалаах буоллахтарына эрэйим син хаалбат, Таня. Оттон бу үүнээйибитин хайыыбытый? Коля, бөххө быраҕыах туох туһалааҕа, Таня. Суох быраҕыам суоҕа, хайаан даҕаны эһиги да көмөтө суох учууталбар сүбэлэттэрэн наардыам. Тохтуу түһэн баран. Чэ, оҕолор, билиниэҕим биһиги төрөөбүт дойдубут туһунан тугу да билбэт эбиппит. Петя. Мин эмиэ ол курдук санааҕа киирдим. Оҕолор, арай биһиги төрдүөн көрөн баран чыпчылыйыах бэтэрээ өттүтүгэр Москва биир оскуолатыгар баар буола түһүөҕүн. Гоша, олоххо оннук суох, арай остуоруйаҕа эрэ баар, Коля. Реактивнай самолетунан бэрт сотору онно баар буолла буолуохха сөп, Петя. Мин оонньоон холобурун этэбин. Онно арай биһигиттэн ыйыттыннар, эһиги дойдуга туох баарый диэн. Ол ыйытыыга биһиги тугу да кыайан эппиэттиэ суохпут буолбат дуо, Таня, кырдьык этиэ суохпут. Кылааска Николай Михайлович киирэр, Николай Михайлович эппитим курдук бары кэлбиккит дуу? Таня, Николай Михайлович бары кэллибит, ону-маны хомуйдубут буолан баран манна сатаммакка турабыт. Николай Михайлович, ол хайдах? Ким да саҥарбат. Хайа тоҕо тылгытыттан маттыгыт, боруоктастыгыт дуу? Гоша, суох, Николай Михайлович. Николай Михайлович, оччоҕо тоҕо бары саҥата суох тураҕыт? Гоша, биһиги төрдүөн сибилигин көрөн баран чыпчылыа бэтэрээт түгэр Москва биир оскуолатыгар сылдьан кэллибит. Николай Михайлович тугун ырааҕай, Коля реактивнай самолетуна Николай Михайлович дьикти эбит, чэ мин истэбин олорор Гоша онно тиийэн дьэ харахпыт аһылынна Коля сыыһа онно тиийэн харахпыт сабыллыбытын дьэ биллибит Тоня Таня Москва оҕолор биһигиттэн бэйэҕит дойдугутун билэҕит дуо диэн ыйыттылар Петя тугу да билбэт эбиппит Коля уопсайынан маннык Николай Михайлович бу хомуллубут оттоор мастар таастар ааттарын букатын билбэт эбиппит Гоша харах баар төбөтүн ыйар. Оттон манна сайдыы суох, Николай Михайлович. Онон, Гоша, мантан анта билиэххэ баар эбит, Николай Михайлович. Мин эмиэ ол курдук саныыбын. Чэ сөп, тугу хомойдуут көрүөҕүн остуолга сытар таастары көрөр. Так, кварц, гранит, так, так, уонна да суох да. Манна дьикти туох да суох, Коля. Чэ, мин эппэтэҕим да туох да үчүгэй суох диэн Гоша. Николай Михайлович өссө ол баар эбээт. Ыл ситэри көр. Муннукка быраҕыллыбыт тааһы аҕалан кутан биэрэр. Николай Михайлович чинчийэн көрөр. Дьэ хата бу булуу, көрүҥ эрэ бу манна туох бэчээтэ хаалбытый? Бары көрөллөр Таня. От сэбирдэҕин курдук көстөр Николай Михайлович. Бу бэрт булуу. Оттон бу известняк тахсар тааһа, бу цемент оҥоһуллар тааһа чэ бэрт эбит. Үчүгэй, бу аата биһиги коллекциябыт төрдө оҥоһулуннаҕа санаарҕааман. Баҕар билигин билиэххит суоҕа бу тэпсэ сылдьар отторгут мастаргыт тын хойут үөрэннэххитинэ билэр буолуоххут. Бу да булуугутугар мин үөрэбин. Мин эһиги түөркэ биир кэрэ сиругу ааҕан биэриэм. Эһиги түөккэ. Биһиги оскуолабыт бүтүн Уралтан сурук ылла. Бүгүн. Сиэбиттэн сурук ылар, бу сурукка суруйаллар. Биһиги төрөөбүт Уралбытын таптыыбыт, биһиги кини айылҕатын, хаһаайыстыбатын историятын үөрэтэбит, сайын аайы Урал устун айаннары тэрийэбит, эһиэхэ Урал өҥнөөх таастарын коллекциятын ыытабыт. Биһиэхэ төрөөбүт сиргит хостонооччуларын коллекциятын ыытыҥ, суруйсууну уонна доҕордоһууну олохтуоҕуҥ. Дьэ туох дии саныыгыт оҕолор? Бары үөрбүт-көппүт курдук чөрбөҥнөһө түһэллэр. Таня, туох үчүгэй суруга, Николай Михайлович, ити хайа оскуола суруйбутуй ээ? Николай Михайлович, бу суругу Ыыппыттар Свердловскай куорат 17 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Коля. Олус үчүгэй сурук, хаарыаны ити оҕолор курдук буолбут киһи үчүгэй да буолуо этэ. Арай биһиги эмиэ төрөөбүт дойдубут устун айанныыр буолуох, Петя. Оттон биһи даҕаны айанныаҕыҥ ээ, Николай Михайлович, биһиги да сатаан сылдьыахпыт суоҕа дуо, ээ? Николай Михайлович, тоҕо биһиги сатаан сылдьыахпыт суоҕай? Сылдьыы бөҕө буоллаа дии. Ол эрээри биири болдьоһон кэбиһиэхтээхпит. Эһиги бары үөрэххитигэр үчүгэй уонна туйгун эрэ буоллаххытына итинник айаҥҥа үлэҕэ турунуохха сөп. Бары Тылбытын биэрэбит, бары туйгуннук үөрэнэргэ кыһаныахпыт. Николай Михайлович, үчүгэй, оччоҕо эһиги түөрт биһиги оскуолаҕа краевед бөлөҕүн тэрийээччинэн буолуоххут. Ону үчүгэйдик тэрийэн, үчүгэй үлэни ыыттаххытына тыалар, алаастар, хайалар, күөллэр, өрүстэр устун айаны тэрийиэхпит, билбэппитин билэр буолуохпут, гербарийдары хомуйуу, минераллары коллекциялааһын, Мичурин үөрэҕин быһыытынан мастары олордуу, отонноох мастары олордуу, үүнээйилэри харайыы, сүөһүнү иитии саамай эриэккэс үлэ буолбат да оҕолор. Оҕолор эриэккэс үлэ, Николай Михайлович, оннук үлэҕэ баҕарабыт. Николай Михайлович, үчүгэй оҕолор, хайаан да олоххо киллэриэхпит, чэ уонна үөрэххитин кытаатыҥ, Коля. Хайаан даҕаны кытаатыахпыт, чэйиҥ эдэр айанньыттар ырыаларын ыллыаҕыҥ. Бары чэйиҥ, бары хааман айаннаан иһэр дьон курдук туттан көрөөччүлэр диэки хайыһан баран ыллыыллар. Күүстээх санаалаах, көссүө майгылаах, эйэҕэс бэйэлээх эдэр краевед бу иһэр. Сис тыалары бысталаан, хонуулары куоһарталаан, хайалары дабайталаан, тымныыга хаарыллан, тыйыс тымырдаммыт, Куйааска хаарыллан хорсун быһыыламмыт, сырыыга үөрэнэн сылайбат сындааһыннаммыт, айаҥҥа үөрэнэн ахсаабат күүстэммит, самыыртан саллыбат, ойууртан мунаарбат, уоттан толлубат биһиги буолабыт эдэр айанньыттар. Быыс. Иккис оонньуута. Сайын оскуола дьиэ параднай аана көстөр аан икки өттүгэр палисадниктар, ыскамыайкалар тураллар. Палисадник иһигэр араас мастар үүммүттэр. Хаппырыас сибэккитэ тыллыбыт, Таня биир ыскамыайкаҕа муннугар ытыы олорор. Улахан дьон оскуола оҕолоро кэлэ-кэлэ оскуола иһигэр киирэллэр. Гоша сүрдээхтик үөрбүт-көппүт оскуолаттан сүүрэн тахсар. Таняны көрөн баран хайдах эрэ буруйдаах киһи курдук аа-дьуо киниэхэ чугаһыыр. Гоша, хайа бу туох буоллуҥ тоҕо ытыыгын? Таня, киэр бар, аны мин эһигини кытта табаарыстаспаппын. Гоша, Таня, ыл ытаама эн хааллар эн хааларга мин буруйум суох эбээт Таня. Оттон дружина советыгар кэм эппитэ Таня хайаан да опытнай учаастакка хаалыах тустаах диэн. Гоша, этиэм суоҕа дуо, эн бэйэҥ да олус таптаан үлэлиигин буолбат дуо? Онно Таня ыл ытаама уонна кыыһырыма. Мин эйиэхэ хата били саҥа луупабын биэриэм. Миэхэ эргэм баар, луупа ылан биэрэр. Таня суох ылбаппын. Айаҥҥа эйиэхэ бэйэҕэр наада буолуо. Буолуо дии. Оксиэ, эһиги бараҕыт араас дойдуну көрүөххүт, араас хайалары, өрүстэри кэрийиэххит. Оттон мин хаалабын, соруйан иппэккит эһиги миигин эмиэ ытаан барар. Оскуола иһиттэн Коля ыстанан тахсарын, Танялаах Гошаны көрө түһээт, онно ыстанан кэлэр Коля. Мин бүгүн киһи барыта үөрэрэ буолуо дии санаабытым, онтукам ытааччы эмиэ баар эбит дуу? Таня, чэ, Коля, Таня харах уута туустаах, үүнээйилэргин хараҕын уутунан сигиттэххинэ өлөн хаалыахтара Таня. Туох куһаҕан уолгунуй киһини элэк гынан сылдьаҕын Коля. Мин куһаҕаным суох оннооҕор мин бүгүн Николай Михайловичка Таняны уонна Петяны илдьэ барыаҕын дии сырыттым ээ Гоша. Мааҕын Коля кырдьык инньэ диэбитэ. Таня тохтуу түһэн сээкэҕэлиир. Ону туох диэтэ? Коля. Мин барыгытын илдьиэхпин эһигиннээҕэр баҕарабын ол сатаммат диир Таня. Коля эн хаал мин оннубар оччоҕо эн үчүгэй уол буолуоҥ этэ Коля. Үчүгэй буолуохпун баҕарабын да хаалыахпын эмиэ баҕарбаппын. Гоша. Таня биһиги айаммытыгар эргиллэн кэлэрбитигэр эһиги Петялыын манна опытнай учаастак учааскаҕытын, оскуола саадын уонна музейгытын өссө үчүгэй оҥорон тоһуйаарыҥ Коля. Оттон биһиги араас уонна сыаналаах коллекциялары булан аҕалыахпыт, Гоша. Таня, мэ ыл мин луупабын уонна биһигини саныы сылдьаар. Таня ылан көрөр. Коля. Сиэбин хаста тугу да булбат сиэбиттэн олбут оһоҕо эргэ ботуруон сиргэ түһэллэр, ыксыыр хапсабар барытын хомуйа сатыыр, ону бары суолга наадалаах маллар Бэйэ эрэ мин тугу эрэ биэрэбин Таняҕа ээ сөп оскуолаҕа ыстанан киирэр Гоша Таня чэ ыл уонна саныы сырыт Таня уоскуйан ылыам Гоша хайаан да суруйар буолаарыҥ ол эрээри барбатахпыттан хомойдум даҕаны Гоша Петя эмиэ улаханнык хомойдум диир ол буолан баран Петя хотон кыһаммат эһиги кэннигититтэн аны биһиги барыахпыт диир Таня Гоша эчи кытаатан үчүгэй гербарийдарда хомуй оччоҕо биһиги коллекциябыт улаатыа да улаатыа Гоша Мин дьэ соруйан гербарий хайдах хомулларын үөрэтэ сатаатым. Коля ыстанан тахсар ловушкаҕа чыс кутуйаҕы туппут. Коля омуннаахтык «Таня, мэ, бу мин эйиэхэ бу тыыннаах чыс кутуйаҕы бэлэхтиибин, сүрдээх үчүгэй кутуйах, харыстаа, көр, иһит, иит уонна үөрэт. Мин син барабын бырааппар хаалларыах буолтум да, Чэ, эн ыл, Таня. Хата бу бэрт бэлэх биһиги тыыннаах муннукпутугар маннык кутуйах суох этэ, ловушкалаах кутуйаҕы ылан көрөр. Баһыыба Коля, кэһиигин өссө туох эмэ үчүгэйдэ аҕалаар. Коля, Таня мин тыыннаах эһэни аҕалыам. Оо, кырдьык да үчүгэй буолуо эбит, тыыннаах муннукпутугар тыыннаах эһэ баар буоллун. Гоша, кырдьык аҕалыахха, Гоша. Кэбис, мин итинник соругу ылыммаппын, киһини сиэн кэбиһэ. Коля, Африкаҕа, Индияҕа оннооҕор тыыннаах хахайы туталлар. Оо, аҕалбыт киһи оччоҕо биһиги эрэ оскуолабытыгар эһэ баар буолуо этэ. Хаһыакка суруйуо этилэр, алтыс кылаас үөрэнээччитэ Коля Павлов эһэни тутан аҕалбыт үһү диэн. Гоша, Коля эмиэ киһиргээн эрэҕин ээ? Коля, чэ ээх, эн да холооҥҥун оннооҕор үнүрүүн звено мунньаҕар Петя биһиги биһикки улахан открытиены оҥорон эрэбит, онтукабыт сатаннаҕына электростанция уута хаста төгүл чугаһыыр диэбитиҥ. Онтука ханна баарый? Таня, уу баар буоллун да тутуллар. Гоша, оо, киһиргэс буолбатах мерзлотнай станция сир анныттан тахсыбыт уу сөптөөх диэтин да үчүгэй. Билигин Петя табаарыстарынаан Семеновтаах боппуолдьаларыгар тахсыбыт ууну ситэри чинчийэн бүтэрэн эрэллэр. Коля, билэбин, билэбин, оҥкучах уутун учуонайдарын бэйэ оттон көрүөхпүт, Гоша. Эн Тыыннаах эһэни тутаргынааҕар ол оҥкучах уутун учуонайдарын үлэлэрэ туһалааҕа чахчы. Мэнээк сэбирдэх курдук сэлибирииргин эрэ билэҕин, Коля. Тоҕо сэбирдэх курдук сэлибириигин диигин ээ, Таня. Бэйэ тохтооҥ эрэ улуу айанньыттар, билигин иирсистэххитинэ хайдах сатаан сылдьыаххытый сайыны быһа. Эһиги миэхэ умнубат бэлэхтэри биэрдигит, мин эмиэ биэрэбин. Сиэбиттэн икки записной киниискэлэри ылан биэртэлиир. Мэйиҥ оҕолоор, айаҥҥытыгар туох үчүгэйи көрөҕүт да суруйан иһиҥ. Коля, туох үчүгэй записной киниискэтэ өссө харандаастаах чэ улахан баһыыба Таня. Биир оҕо ааны быган хаһыытыыр. Оҕо, оҕолоор, кэлэ охсуоххут үһү. Оҕолор үһүөн киирэллэр. Тохтуу түһэн баран биир мааны соҕус таҥастаах дьахтар кэлэр сыттык матараас кыбыммыт дьахтар оҕом ханна эбитэ буолла эмиэ айанныыр ааттаахтык да утуйар таҥастара суох оҕо аанньа утуйбакка аанньа аһаабакка дьүдэйэн буорайара буолуо кыра оҕо ону-маны кэрийбэтэҕинэ сатаан үөрэммэт муҥа буоллаҕа дуу дьэ эмиэ атын эрэй ыскамыайкаҕа олорор эр киһи кэлэр дьүһүнэ таҥаһа саба үөрэхтээх киһи быһыылаах эр киһи дорообо биллиҥ дуо айанныыр оҕолор мантан аттаналларын дьахтар мантан диэбиттэрэ дии эн оҕоҥ барар дуо эр киһи баран бөҕө буоллаҕа дии Дьахтар дьэ эмиэ атын үгэһин буллахтар үһү, ол туох туһалаах буоларый, ээ, ити мэнээк кэрийэллэриттэн таах оҕолору эрэйдээн эр киһи туһата баһаам буоллаа дии оҕо кыра эрдэҕиттэн барыны бары биллэҕинэ оччоҕо ордук сайдыа дьахтар эн оҕоҕор утуйар таҥас аҕалбатыҥ дуо эр киһи ол эмиэ тугун утуйар таҥаһай Мин оҕом Лена эппитэ, биһи туох да ордугу чорбоҕолбаппыт, мантан сатыы барыахпыт, онно кыра хотуомкалаах эрэ буолар үһүбүт диэбитэ. Дьахтар хайдах сатыы, оччоҕо мин оҕобун Гошаны ыытыам суоҕа, сүрдээх ыарыһах, оҕо эрдэҕинэ иринньэх этэ. Билигин доруобуйата мөлтөх буолуо, аны ыалдьан хаалыа. Эр киһи Гоша табаарыстарыттан хаалбат киһи буолуо эбээт, дьахтар оттон массыына, ат, борохуот, оҥочо бөҕө баар эбээт. Тоҕо уонна сатыы ыыталлар, туох да кыһамньы дьаһабыл суох, мин оҕобун ыытыам суоҕа. Туран оскуолаҕа киирэн иһэн, бэйэ арай киирэн кэпсэтииһибин. Петя бэркэ ыксаабыт, илиитигэр ыраас уулаах иккилии бытыылканы туппутунан тиийэн кэлэр. Эр киһи соһуйар: «Бу тугуй? Туох элбэх арыгытын ыллардылар? Арыгы буолан сатаммат, биир бытыылка син, оттон түөрт бытыылка элбэх. Петя тохтоо эрэ. Бу кимиэхэ ыллыҥ? Бачча элбэҕи. Петя, здравствуйте, маны этэҕит дуо? Билэҕит дуу бу тугуй?» Эр киһи спирт. Петя сир аннынааҕы спирт мерзлотнай станцияҕа ыытабыт. Мерзлотнай станция эппиэтин күүтэбит да кэлэ илик. Петр Семенович үчүгэй эппиэт кэллэҕинэ сир аннынааҕы уу электростанцияҕа туһалыа этэ дуо? Быйыл тутан бүтэриэхтэрэ дуо? Эр киһи. Ээ, ол маннык дьыала, Петя. Биһиги станциябыт тутуута бүтэн эрэр, сирэ олуона буолан ууттан тэйиччи турар. Холобура, ол сир аннынааҕы уу үчүгэй буоллун да чоҕо уутун станция бэйэтин анныттан ылар буолуо. Оччо эрэй сүрдээх элбэхтик чэпчэтиллэр. Онон эһиги үлэҕит сүрдээх туһалаах. Петя, бу уубутун ыраас бытыылкаҕа кута-кута сургууһунан бэчээттээн баран Якутскайдааҕы мерзлотнай станцияҕа ыытабыт. Ону кытта Семеновтаах оҥкучахтарыгар сир анныттан ыгыллан тахсыбыт уу хайдах буоларын дневниккэ суруйбуппутун ыытабыт. Билигин да ыыта турабыт, эппиэтэ кэлэ илик. Тоҕо ыыппаттар буолуой ээ? Эр киһи, дьэ сүрдээх дьон эбиккит доҕор, кытаатыҥ, эппиэтэ хайаан да ыытыахтара, онно үөрэтэ олордохторо дии. Петя, дьэ оччоҕо олус үчүгэй эбит, Петр Семенович эн Лаанаҕын атаарса кэллиҥ дуо? Эр киһи, Лаананы даҕаны, оҕолору барыларын даҕаны, Петя. Петр Семенович чэ оччоҕо киириэҕиҥ, сотору пионерскай дружина эмиэ атаара кэлэр. Киирэллэрим дьим тохтуу түһэн баран Гоша ийэтин түргэн баҕайытык сиэтэн лэглэритэн таһаарар ийэтэ утуйар таҥаһын кыбына сылдьар. Дьахтар бээрэ эн миигин ханна соһоҕун? Гоша ийээ кэл кэл ыскамыайкаҕа аҕалан олордор уонна утуйар таҥаһы былдьаан ылан баран кистээри гыммыт киһи быһыытынан ол-бу диэки көрөр уонна илдьэн кирилиэс анныгар анньан кэбиһэр. Дьахтар Гоша туох буоллуҥ итиннэ бадарааннаах буолуо Гоша ийэтин аттыгар кэлэн олорор эн тоҕо аҕаллыҥ ээ ким утуйар таҥастаах айанныыр үһү мантан биһи маҥнай сатыы аттанабыт ээ. Дьахтар оттон туохха утуйа сылдьаҕын? Гоша оҕолор билигин көрдөхтөрө буолуо, күлүү гыныахтара. Гоша бэриинэтин соһо сылдьар диэн. Дьахтар ол тоҕо күлүү гыналлар, кинилэр ол утуйар таҥаһа суох бараллар үһү дуо? Гоша утуйар таҥаһы ким да ылбат, арай мин эрэ сүгэн иһиэм дуо? Дьахтар тоҥуоҥ, тымныйыаҥ, ыалдьан хаалыаҥ. Мин Николай Михайловичка этиэм. Кини хайаан да ылларыа, Гоша ыстанан турар. Букатын тугу да этимэ, киһини саатырда сылдьаҕын. Биһиэхэ бэйэбитигэр бары барыта баар, олор тугу да Тугу да этимэ, биһи барарбытын көрөөр уонна ити таҥаскын дьиэҕэр илдьэ бараар, биһи барбыппыт кэннэ. Дьахтар Гошаны төбөтүн имэрий. Чэ, үчүгэйдик сылдьаар, дьоҥҥуттан арахсаайаххын, аны мунан хаалыаҥ. Гоша ол-бу диэки көрөр уонна ийэтин кууһан ылан ууруур. Ийээ, ахтыма, мин сүрдээх үчүгэй эргийэн кэлиэм сөп дуо, ийээ? Дьахтар сөп, таайым сөп. Гошаны кууһан ылан ууруур, Гоша сулбу ыстанан оскуола иһигэр киирэр. Чэ, ол эрээри Николай Михайлович үчүгэйдик көрөн-харайан илдьэ сылдьар ини. Оҕом кинини сүрдээҕин таптыыр. Хараҕын уутун соттор, маҕан фартуктаах улахан киһи курдук тутта сатыыр маҥнайгы кылаас оҕото Маня аа-дьуо хааман кэлэр дорооболоһор. Хайа бу ханна бардыҥ? Маня, убайбын атаара кэллим. Кини бүгүн оҕолору кытта сүрдээх ыраах айаҥҥа барар. Дьахтар, аны сайыһан кээлтиҥ буолаарай? Ийэҥ мөҥүө. Маня, ийэм бөхпөт. Үрэххэ диэри барсан баран төннүөм буоллаҕа дии. Убайым Коля миэхэ кэһиитин аҕалыа. Дьахтар, Кэһиитин аҕалыа диигин, оттон эн убайгар тугу биэрдиҥ барарыгар? Маня, мин дуо? Суох тугу да биэрбэтим, тугум да суох ээ, дьахтар турар. Чэкэл киириэх, бэлэмнэнэллэрин көрүөх Маня. Суох киирбэппин, манна туран көрүөм, билигин оҕолор кэлиэхтэрэ. Дьахтар чэ чоҕо хаал оскуолаҕа киирэр. Маня, кырдьык мин убайбар тугу да биэрбэтим ээ. Полисадникка баар үүнээйилэри кэрийэ сылдьан көрөр одуулаһар. Ити маска үчүгэй да баҕайы сибэккилэр бааллар эбит ээ. Хата итинтэн ылан убайбар сибэкки бэлэхтээйэбин, түөһүгэр анньынан кэбиһиэ уонна хаама туруо. Ыскамыайкаттан палисадник решетката үктэнэр уонна мастан тардыһан туран хаппырыас сибэккитин быһыта тыытан эрдэҕинэ оскуолаттан Таня тахсан ааһан иһэн эмискэ тохтуу түһэн Маняны көрөр да сүүрэн кэлэр бокуойа суох хонноон анныттан ылан сиргэлитэн түһэр. Таня ыксаабыт «Тугу гынаҕын ээ?» Маня «Суох». Таня «Хайдах суох? Оттон бу тугуй?» Маня илиитин ыйар. Маня «Сибэкки». Таня «Оттон ону эн тоҕо үргээтиҥ?» Маня «Бэйэм». Таня «Бэйэм, бэйэм. Билэҕин дуо бу туох сибэккитэй?» Маня «Үчүгэй маҥан сибэкки дии». Таня «Эйиэхэ ол үчүгэй маҥан сибэккини үргээ диэн ким көҥүллээбитэй?» Маня «Ким да көҥүллээбэтэҕэ». Таня «Бу оскуола саадын ким да алдьатыа суох тустаах. Эн буоллаҕына ыйытыыта суох алдьатаҕын, буорту гынаҕын». Маня, мин буорту гыммаппын, мин убайбар биэрээри гыммытым, убайбар барарыгар тугу да биэрбэтэҕим эбээт, ытамньыйар. Таня, чэ сөп-сөп ытаама, сөбүлэһиэх. Чэ маны убайгар биэрээр уонна букатын оскуола саадыттан аны көҥүлэ суох тугу да үргээйэҕин, сөп дуо? Маня, сөп. Таня, хата саады үчүгэйдик харыстаһар буолаар, оччоҕо күһүн элбэх да элбэх отон үүнүө. Маня, харыстаһыам, оттон миэхэ сибэкки үүннэрэргитин көрдөрүөххүт дуу? Таня, көрдөрүөхтээҕэр бэйэҥ кэлэн үүннэрсиэҥ, көмөлөһүөҥ буоллаа дии, көмөлөһүөҥ да? Маня, иэхэйбин даа, кэлиэм, уонна саамай үчүгэй сибэккини үүннэриэм. Оскуолаттан Петя сүүрэн тахсар Таняны көрөр, киниэхэ кэлэ Петя. Таня, чэ барыта бэлэм, тугу гына сылдьаҕын? Бар түргэнник эт, кэлэ оҕустуннар, Таня. Бардыбыт, бардыбыт, Маняны сиэппитинэн иккиэн сүүрэллэр. Петя көлөһүнүн соттор ыскамыайкаҕа олорор. Һуу, һылайдым даҕаны. Мин бэйэм айаннаан эрэр киһи курдук буоллум. Николай Михайлович миигин ылбат. Эн манна наадалааххын, сир аннынаах ууну чинчийэн барытын суруйа-суруйа мерзлотнай станцияҕа ыытан иһиэххэ наада диир. Оттон мерзлотнай станция тугу да эппиэттии илик. Барсыахпын олус баҕарабын да хайыамый. Кольцевик элбэх хаһыаты суумкаҕа уктан кэлэн оскуолаҕа киирэр. Петя батыһан киирэр им-дьим, ыраах горун уонна барабаан тыаһа иһиллэр. Улам-улам чугаһаан иһэр, горун барабаан тыаһын элбэх оҕо пионерскай ырыата солбуйар. Пионерскай дружина знамялаах, барабааннаах уонна горннаах маҥнайгы эрээт сцена хаҥас өттүгэр кэлэн тохтуур. Дружина баһаатайа командалыыр. Ол бириэмэҕэ оскуолаттан директор Семен Анисимович, Николай Михайлович төрөппүттэр, атын дьон уонна Уонча айанньыт оҕолор тахсаллар. Эдэр айанньыттар параадынан дружина утары тураллар. Айанньыттар бары походнай таҥастаахтар, рюкзактаахтар, биир-икки оҕо саалаах, сорох фотоаппараттаах, сорохтор сачоктаахтар. Айанньыттары Гоша командалыыр. Рапорт ылыы кэнниттэн Семен Анисимович «Хайа Николай Михайлович бэлэммит да?» Николай, Николай Михайлович бэлэммит Семен Анисимович атаарар тылгын этэн кэбис. Оҕолору тохтотон баран Семен Анисимович Оҕолоор, бүгүн биһиги оскуолабытыгар уонна пионер дружинатын олоҕор улахан күн буолар. Билигин биһиги эдэр, эдэр айанньыттарбыт мантан аттаналлар. Кинилэр эҥин сиринэн айанныахтара, тыанан, үрэҕинэн, өрүһүнэн сылдьыахтара. Кинилэр айаннарын уһуна сүүрбэ, 25 көс сир. Сирдэрин үксүнэн оҥочонон, массыынанан, атынан сылдьыахтара. Бу оҕолор ханна сылдьалларын тухары барыны бары көрдүү, чинчийэ сылдьыахтара. Кинилэр араас дьикти үчүгэй барытын көрүөхтэрэ, бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларын үөрэтиэхтэрэ. Барыах баҕалаах оҕо сүрдээх элбэх. Олортон билигин биһиги ыытабыт 10 оҕону. 10 бастыҥ үөрэнээччилэрбитин. Айанньыттарбыт састааба салайааччынан эһиги таптыыр учууталгыт Николай Михайлович ытыс тыаһа. Көмөлөһөөччүнэн сэттис кылаас үөрэнээччитэ комсомолец Виктор Иванов, звено баһаатайынан Гоша Семенов. Эрэнэбин, биһиги эдэр айанньыттарбыт сүрдээх үчүгэй дьиссипилиинэлээх сылдьыахтара диэн. Ытыс тыаһа горн барабан Николай Михайлович. Оҕолоор, билигин биһиги тылы биэриэҕиҥ манна хаалар оҕолор ааттарыттан уопутунай учаастакпыт биир бастыҥ активисткатыгар Таня Семеноваҕа. Ытыс тыаһа Таня кирилиэскэ сүүрэн тахсар маҥнай кыбыстар уонна улам кыатанан иһэр. Оҕолоор, биһиги манна хаалааччылар эһиэхэ эдэр айанньыттарга үчүгэйдик сылдьары, үөрэххэ, үлэҕэ, олоххо да туһалааҕы үгүһү билэргэ-көрөргө, буларга-таларга баҕарабыт. Эһиги эрэнэн, итэҕэйэн биһигини уопунай учаастагы көрөргө-харайарга хааллардыгыт. Ону пионердыы чиэстээхтик толоруохпут. Эһиги эргийиигитигэр силигилэтэн тоһуйуохпут. Үтүө айаны, кыайыыны-хотууну баҕара хаалабыт. Ытыс тыаһа горн барабан Таня кирилиэстэн түһэр. Николай Михайлович, оҕолоор, биһиги олохпутугар улахан сонун баар. Биһиги оскуолабыт эдэр краеведтар үлэлэрин түмүгүн туһунан Якутскайдааҕы мерзлотнай станция суруга кэллэ. Ону истиҥ. Петя, чээ ыл, кэл, аах. Петя ааҕар. Эһиги матырыйаалларгытын кытта билсэн баран маннык түмүккэ кэллибит. Эһиги нэһилиэккит киинигэр сир тымыра грунтовай уу баар эбит. Грунтовай. Бу ууну холуодьас хаһан туһаҕа туруоруохха сөп. Өскөтө ол кыалыннаҕына эһиги тутан эрэр электростанцияҕа туута хас да төгүл чугаһыыр, онон туһата улахан. Бары уры хаһыытаһаллар ытыс тыаһа горун барабан Николай Михайлович. Оҕолоор, аны барар оҕолор ааттарыттан мин этэбин. Биһиги кэлэрбитигэр уопутнай учаастаккытын улахан кыайыылаах оҥорун, электростанцияны тутан бүтэрэн сырдыгынан сандаарыҥ, оттон биһиги эмиэ кыайыылаах-хотуулаах кэлиэхпит. Чэ, онон быраһайдарыҥ. Кирилиэскэ турар дьону кытта быраһаайдаһар Гоша эдэр айанньыттары хамаандалыыр бар, бар дьон баар дьон бары эдэр айанньыттар ырыаларын ыллыыллар. Ол бириэмэҕэ Николай Михайлович бастыыр, кэнниттэн эдэр айанньыттар батыһан дружина иннинэн хааман бараллар. Быыс. Үһүс оонньуута. Кыра хонуу тыла ыт мунна баппат иһирик ойуур. Ол үрдүнэн лиҥкинэс тиит мастар көстөллөр. Хонуу ортотугар кытыытыгар улахан тиит мастар сорохторо кырдьан охтубуттар, сир кыстын отон уга саппыт. Ойуур үрдүнэн дьааҥы хайалар үрэх бастара үрэхтэр көҕөрөн көстөллөр. Туох да урут үктэммэтэх сирэ быһыылаах куобах олоро түһэ-түһэ аа-дьуо ойуоххалаан ааһар. Туохтан эрэ үргүбүт курдук кыыл таба тохтуу биэрэн сытырҕалаан баран ыстанан хаалар. Тоҥсоҕой тоҥсуйан тобугуратар, чыычаах ыллыыр кэҕэтэр. Ханан эрэ чугаһынан суор хааҕырҕаан ааһар. Тохтуу түһэн баран Гоша, Вася уонна Ваня сылайбыт дьон быһыытынан тиийэн кэлэллэр. Вася доҕолоҥнуур Гоша. Оҕолоор, манна дьоммутун күүтүөҕүҥ, мин дэлби сылайдым, Вася. Атахпын быһа тэбэн кээстим. Үрэх үрдүгэр кэлбиппит. Мантан антах суолланабыт дуу, суох дуу, Ваня. Күүтүөҕүҥ. Бары тиэрэ түһэн сыталлар. Оҕолоор, манна хонорбут буолуо да? Вася, уута суох сиргэ хоммот буолуо. Ваня, үрэхтэн таһаарыахпыт буоллаа дии, саҥата суох сыппахтыыллар. Гоша эмискэ олоро түһэр, икки уол эмиэ олоро түһэллэр. Туох баарый? Гоша илиитинэн сапсыйар, иһиллээн олорор. Гоша суох. Бары сыталлар, тохтуу түһэн баран, эмискэ ыстанан тураллар, биир маска баран чолоһон тураллар. Ол мутук төрдүгэр олорор. Вася ханна? Ол, уһун мутук төрдүгэр хамсаамаҥ. Вася, көрдүм көрүҥ эрэ, көрдөһөр курдук иккилиин атаҕын түөһүгэр туттартан холдьуйар. Гоша, оргуйуҥ, мин бачча чугастан тииҥи көрө илик этим. Үчүгэй да баҕайы. Вася, Гоша ытан ылбаккын дуо, чуучала чуучело оҥоруохпут этэ. Ваня, кэбис оҕолор, өлөрүмэҥ диир быһыылаах, көрдөһөр буолбат дуо? Гоша, хайа көрөн бүттүгүт дуо? Ваня титиҥ туһунан дневниккэ суруйар эмискэ «Һуу! Һуу!» Вася, тоҕо үргүтэҕин, өссө көрө түһүөҕүҥ. Гоша, Вася, хата ыл горнаҕын тыаһат. Дьоммут баччааҥҥа диэри тоҕо кэлбэттэр, Вася горнун ылан тыаһатар, иһиллииллэр эмиэ тыаһатар. Атын горун тыаһа ыраахтан иһиллэр. Вася икки төгүл тыаһатан баран чэ кэлиэхтэрэ. Хата мин сынньанар киһибин доҕор, сытар доҕоттор эмиэ сыталлар, кыыс саҥата хаһыытыыр. Оҕолоор, ханна бааргытый? Манна-манна сотору Лаананы кытта иккис кыыска тиийэн кэлэллэр Лаана бу саһааталлар эбит буолбат дуо тоҕо куотаҕыт арай биһи мунан хаалыах Ваня отто тоҕо хаалан хаалаҕытый ситэн иһиэх тустааххыт Лаана эн хаамарыҥ бытаана бэрт Лаана биһи урут хаһан да көрбөтөх сибиккибитин буллубут ону хостуу сырыттыбыт дии Гоша тура эккири ханна баарый көрдөрүҥ эрэ Лаана суумкатыттан кинигэни ылан арыйан көрдөрөр бу баар Хонор сирбэр оҥоруом үчүгэйдик, Гоша. Сэбирдэҕин үчүгэйдик тэнитэн уураар, мин эмиэ билбэт сибэкким. Николай Михайлович Михайловичтан ыйытыахпыт кыргыттарга. Чэ оҕолоор, сынньаныҥ, билигин Николай Михайлович кэллэҕинэ барыахпыт. Били эппит үрэхтэрэ быһыылаах, хонор сирбит мантан аны 200 эрэ километр буоллаҕа буолуо. Сорох олорор, сорох сытар тохтуу түһэн баран Николай Иванович Николай Михайлович Виктор уонна биир оҕо буолан кэлэллэр. Николай Михайлович «Хайа бары бааргыт дуо?» Гоша «Ото Колябы ханнаный?» Николай Михайлович «Эһигини кытта кэлбэтэҕэ дуо?» Гоша «Эһигини кытта хааларга дылы гыммыта дии?» Николай Михайлович «Мин көрбөтөҕүм». «Виктор эн көрбөтөҕүҥ дуо?» Виктор «Суох». Бу туох бэрээдэгэ суох уолуй? Үһүс төгүл арахсыыта буолла. Аны арай ортобутугар эрэ уган баран маны сылдьыыһыкпыт. Лана Кини биһиги аттыбытынан кэлэн иһэн сүтэн хаалта, Николай Михайлович. Чэйиҥ, Гоша. Виктор, ылыҥ, иккиэн горнаҕытыгар оонньоон тревогата биэриҥ. Чугас ини иһиттэҕинэ кэлиэ. Гоша уонна Виктор иккиэн горну тыаталлар уонна бары иһиллииллэр, туох да биллибэт. Виктор, муммут быһыылаах, туох да биллибэт. Эмиэ тыаталлар, бары туран иһиллииллэр. Николай Михайлович, суох биллибэт. Кини бу үрэх үрдүм быһа ааһыа суох тустаах. Виктор, аналлара киирбитэ буолуо, суолу биһиги иннибитигэр булохсооро, Николай Михайлович. Буолуо даҕаны, иһиллииллэр. Эмиэ горну тыаталлар, суох, туох да биллибэт, тугу эрэ дуумайдыыр, оҕолор санаалара түһэр. Бүгүн биһи икки көс аҥарын кэллибит, мантан үрэхпит төрдө өссө даҕаны көс аҥара баар. Сылайдаххыт буолуо, Виктор. Оҕолорго илдьэ манан үрэххэ быһа түс, онно орох суол кэлиэ, онно оҕолор балааккаларын тартыннар, уотта оттуннуннар. Оттон бэйэҥ манна тахсан миигин күүтээр, мин манна баар буолуом. Гоша, мин эмиэ хаалан көрдөһүөм, Николай Михайлович, хаалбаккын, киирэн лагергын көр. Лааны, аны эн мунааргынаҕын дуо? Виктор, чэ барыаҕын, оҕолор саҥата-иҥэтэ суох Викторы батыһан бараллар. Николай Михайлович олорор табах тардар. Кини ыраах ханна да барыа суоҕа, ыксаан атах мэнээх бардаҕына дьэ куһаҕан дьыала. Оттон көһүннэр эрэ аны хараҕы араарбатахха табыллар, туран саатын сомугун көрүнэр. Бэйэ Виктор, манна кэлиэр диэри мин кэлбит суолбунан ирдээн кэлиим, барар балай да туох да суох, төттөрү өттүттэн Коля сылайбыт муммут киһи быһыытынан аа-дьуо ону-маны көрө-көрө тахсан кэлэр. Коля ханна баран хааллылар? Ээ, үрэхтэрэ бу кэллэ, оччо чугас бааллар ини, бэйэ хата сынньаныахха. Рюкзагын устар олорор, сиэбиттэн килиэп ылан сиир. Ханна да барыаххыт суоҕа, син биир булуом. Сибилигин бу үрэххэ түһүөм, онно аллараа орох суол баар үһү. Ону таҥнары барыам да син биир хонук сирбин булуом. Килиэбин сии олордоҕуна ойуур быыһыгар эһэ элэҥниир. Уой да, болдьорхайы эһэ Эһэ уол диэки көрөн баран сытырҕалыыр, Коля мас курдук турар, ол курдук тураллар, онтон Коля өйү ылан рюкзагын быраҕан баран аттанаа маска аттар. Уол ыттан истэҕинэ эһэ уол рюкзагар ыстанан кэлэр. Уол хаһыытыыр: «Уай, абырааҥ даа, абырааҥ, эһэ сиэри гынна, абырааҥ!» Эһэ рюкзагы сыллыы-сыллыы уол диэки көрөн баран ырдьыгыныыр, уол хаһыытыыр: «Абырааҥ, эһэ сиэри гынна!» Мас быыһынан аа-дьуо эһэни кыҥаабытынан Николай Михайлович көстөр суон мас төрдүгэр кэлэн баран эһэни ытар. Эһэ тура биэрэр ыһыытыыр уонна ойуур быыһыгар Ыстанан иһэн ойуур саҕатыгар охтон түһэр. Николай Михайлович эмиэ ытар. Коля сулахан хатара «Бырааҥ, эһэ, эһэ сиэри гынна!» Николай Михайлович Коля маһын үтэрдигэр сүүрэн кэлэр уол хаһыытыыр. Николай Михайлович «Коля, Коля, уоскуй, эһэ өллө-өллө!» Коля дьэ өйдөнөр. «Николай Михайлович, эһэ баар!» Николай Михайлович «Коля, уоскуй, эһэни өлөрдүм, чэ түс!» Коля «Оо, кырдьык даҕаны, уой, куттанным даҕаны, Николай Михайлович чахчы өлбүт дуо?» Николай Михайлович «Чахчы өлөн, чэ түс!» Коля түһэр уонна Николай Михайловиһы кууһар. «Уой да, Николай Михайлович, абыраатыҥ даҕаны, һуу!» Виктор саатын бэлэм тутан тиийэн кэлэр. Виктор: «Николай Михайлович, тугу ыттыҥ?» Николай Михайлович: «Михаил Иванович, таптыыгын ыттым». «Хайаатыҥ?» Коля: «Ол өлө сытар өлөрдө». Виктор эһэни көрдүү, кырдьык өлөрбүт эбит дуу, хата бу үчүгэй дьыала буолаарай, үһүөн баран эһэни маҥнай ыраахтан онтон аттыгар баран көрөл. Окси, саамай сүрэххэ уонна баска табыллыбыт дии. Николай Михайлович табахтардар. Ол да иһин сотору өллөҕө эбээт. Онтон атын дьыала баҕар куһаҕан буолуо этэ. Мин дуу, Коля дуу оҕонньор да аһылыга буола сылдьыа этибит. Виктор, Коля, көрдүҥ дуо, дьиссипилиинэтэ суох хайдах эбитий, дьэ уону соҕотоҕун этэрээттэн быста сырыт. Оттон арай Николай Михайлович, Витя тохтоо, Коля туһунан туспа кэпс Коля туһунан туспа кэпсэтиэхпит. Бу тыатааҕыбытын хайыыбыт, Виктор. Николай Михайлович оҕолору барыларын уонна көһөрөн таһаарыахха көрдүннэр. Николай Михайлович сөп буолуо. Виктор, эн бар оҕолору таһаартаа. Манна хонуохпут. Уоккутун бука диэн умуруораарыҥ. Уонна баар иһиккэ барытыгар уута таһаарыҥ. Коля миигин кытта хаал. Виктор. Оо, оҕолорго төһө эрэ үөрүү буолар сибилигин тахсыахпыт, Николай Михайлович. Виктор саатын ылан баран иһэн төннөр. Николай Михайлович, биһи кэлиэхпитигэр диэри сүлээйэҕит, көрүө этибит. Николай Михайлович, сөп сытыаҕа, Виктор барар. Дьэ, Коля, тугу кэпсиигин? Коля улаханнык кыбыстан. Николай Михайлович, бырастыы гын, аны мин букатын соҕотоҕун хаалыам суоҕа, диэн пионерскай тылбын биэрэбин, Николай Михайлович. Чэ, үчүгэй, бэйэм буруйгун билинэр буоллаххына, ол эрээри оҕолордуун эн тускунан кэпсэтиэхпит. Оттон мин буоллаҕына эрэнэбин, аны быстан хаалыа суоҕа диэн. Коля, эрэннэрэбин. Николай Михайлович, чэ ити хааллын. Ити өлө сытар кыыл саха киһитигэр саамай суостаах судаллаах кыыл буолар. Ол иһин былыргы саха киһитэ кинини бэйэтин аатынан ааттаабат тыатааҕы, оҕонньор, кырдьаҕас диэн ааттыыр. Уонна кини тула араас итэҕэл үөскээбит холобура былыргы булчуттар эһэни арҕахха өлөрдөхтөрүнэ дьиэҕэ биир түргэн аттаах киһи кэлэн тугу да саҥарбакка эрэ дьиэҕэ айаҕар Дьиэ айаҕар от тэлгэтэр. Дьиэҕэ киирэн кими да кытта кэпсэппэккэ эрэ уот оттун отуннаран уонна онно аналлаах алгыһы баай Байанайга этэ-этэ уокка ас биэрэн аһатыахтаах. Сиэри дуу, арыыны дуу, сүөгэйи дуу, арыгы баар буолан арыгыны дуу. Онтон дьэ утары баран эһэни тиэйэн иһэр дьону кытта бииргэ кэлсиэхтээх. Коля, тугум муодатай, биһиги эмиэ уокка ас биэриэхпит дуу? Николай Михайлович, биһи биэриэхпит суоҕа, биһиги былыргы итэҕэли билбэт дьон буоллахпыт дии. Дьэ эһэлэрин аҕалан астаан баран сыатын иһин бүтүннүү кырбаан баран буһараллар. Ол буһаран баран тула олорор ыалы барыларын ыҥыран ол буһарбыт астарын тугу да ордорбокко сиэхтээхтэр. Ол аата сэбээринэ диэн буолар. Коля тугун элбэҕэй сииллэри биһиги эмиэ барытын сиэхтээхпит дуу? Николай Михайлович биһиги сээбэ Сэбээринэ оҥоруохпут ол буолан баран барытыгар сиир эбэһээтинэйэ суох. Аны кэлбит дьон хайаан даҕаны кыра да буоллар маппакка эһэтиттэн дьиэлэригэр ылан барыахтаахтар. Коля, оччоҕо ол бултаабыт киһиэхэ туох да ордуо суох буолбат дуо? Николай Михайлович, ордуо суохтаах, оннук буолар былыргы биһиги өбүгэлэрбит булчут дьон үгэстэрэ. Оҕолор айдааран ыллаан-туойан иһэллэрэ иһиллэр. Коля, Николай Михайлович, мин бүгүн эһэни көрбүппүн, Эн өлөрбүккүн хайдах астаабыппытын уонна эһэ туһунан былыргы дьоннор итэҕэллэрин суруйуом. Николай Михайлович, суруйаар. Оҕолор тиийэн кэлэллэр бары араас иһиккэ уу тутуурдаахтар ууланан таһаҕастан барытын биир сиргэ уураллар уонна бары эһэ туран баран көрөллөр, кэпсэтэллэр улаханын ньүү, ынырык баҕайы, аны тыыннаах буолуу төбөҕө табыллыбыт. Гоша, Николай Михайлович хайда өлөрдүгүт? Николай Михайлович саанан оҕолор эһини көрбөхтөөбүттэн кэн оҕолоор чэ билигин эһэбитин итиннэ хахха сиргэ соһон кээһиэҕин уонна уотта оттуоҕуҥ манна хонуохпут Лаана ой да Николай Михайлович аны эмиэ эһэ кэлиэ Гоша харабыллаах утуйуохпут ама бачча элбэх киһиэхэ түһэр үһү аҥардас хаһыыбытынан даҕаны куттаа инибит Виктор чэйиҥ оҕолор бары көмөлөөн эһэбитин ол мас төрдүгэр соһон кээһиэҕин бардавай дэһэллэр команданы истиҥ Три диэтэхпинэ бары биирдэ түһээриҥ. Раз, два, три. Эһэни сынаҕа сыана кэтэҕин диэки соһоллор. Стоп, чэ манна сыттын. Николай Михайлович кэлэн маста үрдүгэр олорор. Чэйиҥ аны маста мунньуҥ Гоша Коля итинник костер оттор сирдэ бэлэмнээн. Гоша Коля сир кырсын лаппаахынан ыраастыыллар, сорох оҕолор мас аҕалаллар, уот оттоллор. Гоша. Виктор кулуһун бэлэм. Уонна тугу гынабыт? Виктор. Чайниктары оргутуҥ уонна костер тула олоруҥ. Бүгүҥҥү күммүтүн түмүктүөхпүт. Чайник өрөллөр уонна оҕолор бары бэйэлэрин котуомкаларын хостууллар, костер тула олороллор. Виктор Николаевич Виктор Николай Михайлович аттыгар олорор. Оҕолор биһиги звенобут үс группаҕа хайдыбыта. Группа салайааччылара билигин биһиэхэ кэпсиэхтэрэ тугу ким тугу булбутун, тугу көрбүтүн тыл барар Гошаҕа. Гоша, биһиги бүгүн билэргит курдук үксүн ойуур иһинэн айаннаатыбыт. Биир таас үрэҕи туораатыбыт. Бүгүн биһиги көрдүбүт алта моҕотойу. Ваня, моҕотой чаанын истибиппин этэбин. Былыр ох саалаах сахалар моҕотойу маска ытыаран баран түһэрэн күүтэн туран алгыыллара эбитэ үһү. Охтооҕу охторбут саалааҕы самнарбыт Дьирикинэ Боотур түһүө буолуо түһүө буолуо диэн Гоша. Ыраахтан биир куобаҕы көрдүбүт. Кини бороҥ Вася. Былырыын аҕам мас көҥдөйүгэр хаайан тутан биир куобаҕы тыыннаахтыы аҕалбытын мин ииппитим. Илиибиттэн аһыыр буолбута Гоша. Оттон ону тоҕо тыыннаах муннукка аҕалбатаххыный? Вася биирдэ алҕас аан аһаҕас хаалан куобаҕым тахсан куоппута. Ваня оччоҕо ол эн куобаҕым сылдьара буолуо. Гоша уонна биир тииҥи көрбүппүн көрбүппүн манна ол тииҥ мутук төрдүгэр олорон икки илии атаҕынан илин атаҕынан түөһүн тутта-тутта тоҥхолдьуйарга дылы гыммыта. Ону Вася өлөрүмэҥ диэн көрдөһөр диэбитэ. Ол иһин аһынан өлөрбөтөхпүт уонна таас үрэххэ тугу булбуппутун Вася кэпсиэҕэ Вася. Маҥан чэй оргуйар диэри мин үрэҕи өрө баран биир сыыр быстыбыт сиргэ тиийэн туох эмэ баар буолаарай диэн хаспытым уонна уһуктаах тимирбинэн тобулута аспытым онно сүрэх курдук дьүһүннээх болтугар уҥуоҕу булбутум онтукам бу баар Николай Михайлович Николай Михайлович ылан көрөр дьэ дьэ кыайан быһаарбатым ханнык эрэ былыргы кыыл тииһэ быһыылаах үчүгэй булуу маны быһаартарыахпыт үчүгэйдик ууран кэбиһиҥ сүтэримэҥ оҕолор бары ол уҥуоҕун көрөллөр Гоша Уонна биһиэхэ туох да оһону суох, арай Вася бүгүн атаҕын маска быһа тэбэн кээһэн доҕолоҥнуу сырытта, онтуката үтүө быһыылаах. Виктор, чэ итини барытын дневниккитигэр сурунан кээһээриҥ, билигин тыл барар Ланаҕа. Лана, бүгүн биһиги группа ойуур иһигэр үүнэр алтан оттору, сибэккилэри, силистэри түөрэн гербарий оҥордубут, үс хомурдуоһу, икки үрүмэччини морилкаҕа уктубут. Онтукаларбытын барытын бу киэһэ көннөрөн экспонат буолар гына хатарыахпыт. Виктор, Лаана группата эмиэ сөпкө үлэлээбит, аны тыл барар Коляҕа. Коля, мин бүгүн тугу да көрбөтүм, туой мунан хаалабын, ол иһин эһигини көрдүүр айдааҥҥа сырыттым, арай ити эһэни тыыннаахтыы көрдүм, Гоша. Коля, эн арба даҕаны тыыннаах эһэни оскуолаҕар тутан аҕалыах буолтуҥ ээ. Тоҕо тыыннаахтыы туппатыҥ ээ, Гоша? Эй, Коля, ону толкуйдуур бокуой биэрбэтэ тыатааҕы хата хайдах тыыннаах хаалбыппыттан үөрэбин, Виктор. Оҕолоор, бу дириҥ боппуруос. Онон оонньуу-күлүү курдук кэпсэтимэҥ. Мин Коляттан ыйытабын, төһө эмэ сэрэтии баарын үрдүнэн тоҕо эн туой оҕолортон арахсан мунан хаалаҕын, Коля? Виктор, мин мунуохпун баҕарбаппын, мин оҕолор иннилэринэ туох эмэ үчүгэй дьиктини булуохпун баҕаран барабын. Виктор, эн эрэ бэрт буолан соҕотоҕун ким да иннинэ ону-маны була охсоору гынаҕын. Эн биирдэ да эттэххэ, дисциплинаҥ суох. Бүгүн үстэ муннуҥ, онно эйигин көрдүүргэ төһө эмэ күн барда. Арай ол сылдьан кырдьык мунан хаал, оччоҕо биһиги айаммыт букатын куһаҕан буолар. Эн хайаан даҕаны звено быраабылатын тутуһуох тустааххын. Коля станан туран, тоҕо эн миигин дьиссипилиинэтэ суох диигин? Тоҕо мин бэрт буола сатыыр үһүбүн? Эн тугу оҥордун? Көрбөккүн дуо? Ол эһэни ким кинини маҥнай булла? Мин көрбүтүм, мин булбутум. Виктор эмиэ станан турар. Эн итини үтүөнэн ааҕынаҕын дуо? Төрүт сыыһа. Хайдах эн өйдөөбөккүн утары бараҕын? Эн улахан буруйуҥ сити эһэҕэ сытар. Оҕолор, арай Николай Михайлович Коляны эһэттэн быыһаары сыыһа туттан эһэни кыратык баарбыт буоллун. Өйдөө, Коля, оччоҕо эһэ Николай Михайлович үрдүгэр түһүө этэ. Лана уойда. Виктор, оччоҕо ол ким буруйа буолуо этэй? Эн буруйуҥ буолуо этэ, дьиссипилиинэтэ суоххун, эн туой мин бэйэм эрэ диигин. Сити дуо, эн пионерскай быһыыҥ сити дуо, эн үчүгэй холобуру көрдөрөрүҥ? Гоша, оҕолоор, Виктор сөпкө этэр. Биһиги Коляҕа хайаан да миэрэ ылыах тустаахпыт, Коля ыксыыр. Оччоҕо мин патриот буолбатахпын дуу? Виктор, эн дьиссипилиинэҥ суох, оттон дьиссипилиинэтэ суох киһи кыайан патриот буолбат. Гоша, миэхэ предложение баар. Коля буруйа улахан, кини дьиссипилиинэтэ суоҕуттан учууталбыт Николай Михайлович өлөр кутталга киирэ сырытта. Онон киниэхэ кытаанах быыгабары биэрэргэ этэбин. Виктор, кинини өссө кини өссө буруйун билиммэт, эһэ өлбүтүн бэйэтин үтүөтүн курдук ааҕынара гынар. Онон мин этэбин сарсын биһиги биир колхуоска тиийэбит, онно Коляны хаалларарга уонна кини быһыытын Семен Анисимовичка суруйарга. Коля улаханнык ыксыыр. Суох, мин хаалыам суоҕа. Оҕолоор, мин буруйбун билинэбин. Мин эһиги ортоҕутугар этэбин. Аны хаһан да хаһан даҕаны оҕолортон хаалыам суоҕа, дьиссипилиинэбин тутуһуом. Эһиги туох баҕарар миэрэ тылыҥ миигин бэйэҕититтэн хаалларымаҥ эрэ, ким да саҥарбат Коля тула көрөр ытыыр. Оҕолоор, мин көрдөһөбүн, Николай Михайлович, оҕолоор, мин санаабар Коля бэйэтин буруйун ис сүрэҕиттэн билинэр, мааҕын миэхэ эмиэ билиммитэ. Мин эрэнэбин, аны Коля дьиссипилиинэтин тутуһуо диэн. Онон кинини хаалларарга сатаммат, биһигини кытта барыстын уонна буруйун билинэрин быһыытынан быыгабар биэрбэккэ эрэ тылынан сэрэтиигэ сэрэтиитэ биэриэххэ дии саныыбын. Директорга суруйар эмиэ сыыһа буолуо, онон киниттэн бигэ тылын ылыаҕын. Виктор, оҕолоор Николай Михайлович эппитин курдук Коля тылын истэбит дуо, оҕолор истиэҕиҥ. Виктор, чэ Коля эт, Коля сүрдээхтик үөрбүт көтөҕүллүүлээхтик. Оҕолоор мин буруйбун билинэбин, аны букатын дьиссипилиинэни кэһиэм суоҕа биэрэбин пионерскай тылбын бэргэһэтин сиргэ быраҕар. Хаһан даҕаны аны эһигиттэн арахсан муна сылдьыам суоҕа. Мин кыһаныам, биһиги эдэр айанньыттар айаммыт үчүгэй буоларыгар, Виктор. Николай Михайлович этиитин сөбүлээччилэр илигитин уунуҥ, бары ууналлар. Сөп, ити вопрос бүттэ, Коля олор. Николай Михайлович, эн тугу эмэ этэҕин дуо? Николай Михайлович, бэрт кыратык оҕолоор, икки күн сатыы суола суох сиринэн айаннаан биэс көс сир кэриҥин кэллибит. Мантан биэс биэрэстэ сиргэ өссө сатыы барыахпыт. Уопсайынан айаммыт үчүгэйдик баран иһэр. Оҕолор, бу икки күн иһигэр ойуур олоҕун кытта үчүгэйдик билистигит. Ол биһиги маҥнайгы кыайыыбыт буолар. Бу таах хаалбат, бииринэн эһиги төрөөбүт дойдугутун кытта ордук ыкса билсэҕит, онон ордук таптыыгыт, иккиһинэн эккитин-хааҥҥытын чэбдигирдэн, Ийэ дойдугутугар күүстээх эрэллээх дьон буола үүнэҕит. Инники да өттүгүтүгэр үчүгэйдик айаннаан иһиэхпит диэн эрэннэйиэххэ сөп дуо оҕолор? Оҕолор сөп-сөп, Виктор. Чэ манан бүгүҥҥү үлэбит түмүгэ бүтэр. Быыс. Төрдүс оонньуута. Оскуола уопутунай учаастага көстөр сыана ортотугар клумбаларга сибэкки, тула араас мастар үүммүттэр. Ыраах мастар быыстарынан икки мэндиэмэннээх оскуола уонна атын саҥа тииптээх дэриэбинэ дьиэлэрэ көстөллөр. Ыскамыайкалар бааллар. Сыана ортотугар төгүрүк остуол турар. Күһүөрү сайын киирэн эрэр күн сардаҥата мастар төбөлөрүн үгэр тыгар. Ханна эрэ ырыы-ыраа ырыа иһиллэр, ким да суох тохтуу түһэн баран Таня оргуһуохха уу баһан кэлэр цветник аттыгар биэдэрэлэрин уурар, сылайбыт киһи быһыытынан көлөһүнүн соттор. Таня кулумбалаах сибэккилэрин аттыгар такымыгар олорон көрө-көрө «Хайа оҕолорум чыычаахтарын барахсаттаар, утаттыгыт доо, оо оҕолорбор уу бөҕөнү аҕаллым, билигин утаххытын ханнарыам, оттон эһиги өссө дьэрэлийэн, кытаран, көҕөрөн үүнэн иһиҥ, эһиги үчүгэйдик үүнүҥ эрэ, мин эрэйбин харыстаабакка эһигини эһигини көрүөм, истиэм бүөбэйдиэм. Уоһун иһигэр ыллыы-ыллыы клумбаларга уу кутар. Хайа бу эйигин ким тоһутта? Нуоҕайан хаалгын, бу туох үлүгэрэй ээ? Чинчийэр. Оо, иһин да, кэм кини суола баар буолуо. Чэ, хоргутума, биһиги суолдьуту көрдөөбүтүн биэриэхпит. Эн үйэҕин мин уһата түһүөм. Сыана кэтэҕиттэн кыра уулаах бытыылканы аҕалан тостубут сибэккини уган остуолга уурар. Чэ, маннык киэргэл буолан тур. Уутун кутар. Петя тиийэн кэлэр Таняны көрөр. Петя: «Сонун баар, Таня». Таня: «Мин эн иннигинэ истибитим». Петя: «Суох, эн истэ илик буолуохтааххын. Чээн, тугу иһиттиҥ, Таня? Бүгүн оҕолор кэлэллэр, ону биһиги манна көрсүөх тустаахпыт». Петя: «Ону мин бэркэ билэм, мин букатын атын солуннаахпын». Таня: «Ол тугуй ээ?» Петя: «Эн таай». Таня ээ таайбаппын, Петя. Бүгүн холоон көрөн электростанцияны ыытан уот биэрэ түһэллэр үһү. Таня кырдьык дуо? Петя кырдьык букатын кимиэхэ да этээйэҕин манна дьон мунньустубутун кэннэ эмискэ биэриэхтэрэ. Таня оо дьэ үчүгэй да буолсук оҕолор олороллор. Петя көр эрэ итиннэ оҥкучах уутун учуонайдара туһалаатылар ээ. Таня Аны ол учуонайдарын ким да күлүү гыныа суоҕа, Петя. Оннук, Таня. Бүгүн оҕолор кэлэллэригэр биһиги эмиэ бэйэбит үлэбит түмүгүн көрдөрүөх тустаахпыт. Кинилэр араас булумньулаах кэлиэхтэрэ, оттон биһиги уопутунай учаастакпыт үлэтин көрдөрүөхпүт. Таня, хайаан даҕаны. Чэ, Семен Анисимовичка барыах. Петя, чээн бара тур, бэйэм мин омуктарбын көрүөм, Ардах букатын түһүмээри гынна эбээт, эмиэ уу баһаарбытыгар баһарбытыгар тиийдибит. Таня, бука сотору ардыыра буолуо. Петя, ону эн тугунан биллиҥ? Таня, көрбөккүн дуо? Ол тураахтар хаппыт маска дабдаһан олороллор. Уонна Петя, мин мааҕыын кырдал сиргэ баҕалар бахчараҥнаһа сылдьалларын көрбүтүм. Бачча курааҥҥа дьоҕойон тахсыбатахтара чахчы, онон сарсын ардах түһүө. Чэ мин бардым, сотору кэлээр. Таня барар, Петя сэппэрээк мастарга тиийэр, барыларын чинчийэн көрөр. Петя Омуктар дорооболоруҥ доруобуйа төһө бэрдии, сөп-сөп, чэ үчүгэй, сити курдук улаатан, саҥа климакка үөрэнэн, олохсуйан иһиҥ. Нууччалыы таҥастаах, үөрэхтээх дьүһүннээх кыыс тиийэн кэлэр, сибэккилэри соттору маста кэрийэ сылдьан бэркэ сэргээн көрөр. Петя кинини уорбалаабыт киһи быһыытынан кэтэһэр, Петяҕа чугаһыыр. Петя, здравствуйте, Марья Павловна, здравствуйте, эн манна дьуһунайдыгын дуу? Петя, биһи манна кыылыы үлэлии Биһи манна мэлдьи үлэлиибит, эн хантан сылдьаҕын? Мария Павловна, оройуонтан эһиэхэ күүлэйдии кэллим, манна эһиэхэ араас суол, солуннар бааллар үһү буолбат дуо? Эн кимҥиний? Петя, Петя диэммин. Мария Павловна, чэ, билсиэх, Петя. Мин райкомол секретарыгар Герасимова Мария Павловна диэммин. Сиэбиттэн записной книжкалан барар. Салгыытап Петя диэҥҥин дуо? Петя, ээ, Салгыытов диэммин. Мария Павловна, эн оччоҕо эйигин Ээ, оччо эйигин истэр истэрим. Эн миэхэ баһаалыста үүннэрбит мастаргын көрдөр эрэ. Петя субу тураллар, Мария Павловна. Туралларын көрөбүн, эн миэхэ манна туох мастар баалларын кэрийэ сылдьан кэпсээн кулу. Мин эһиги үлэҕитин кытта олус билсиэхпин баҕарабын. Петя, манна тус-туспа бөлөх үүнээйилэри наардаан олорбуппут. Холобура, бу үүнээйилэри омуктар диэн ааттыыбыт, Мария Павловна мичээрдээн баран. Ол тоҕо омуктар диигит? Петя, бу үүнээйилэр соҕуруу дойдуга үөскээбит үүнээйилэр. Манна акациялар, жимолостар, Сибиир яблонялара, кактустар бааллар. Кинилэри биһиги сиэмэнэн үүннэрбиппит. Мария Павловна сөп. Олус үчүгэйдик үүннэллэр эбит дии. Бэрт-бэрт, Петя, ол мастарга барыах эрэ, ол ыраах ыал ыаллар бөлөхтөрө. Мария Павловна, ыраах ыаллар чэ эрэ, ыраах ыалларга барыах эрэ, төһө бэрт ыаллар эбит. Бараллар биир бөлөх үүнээйигэ тохтууллар, Петя. Бу манна үүнэн турар үүнээйилэр биһиги нэһилиэкпитигэр суохтар, кинилэри атын нэһилиэктэн силистэри түөрэн аҕалан олорбуппут, ол иһин оҕолор кинилэри ыраах ыаллар диэн аат биэрбиттэрэ. Марья Павловна, сүрдээх сөптөөх аат, манна туох мастар баалларый, Петя? Манна бу сыалаах мастар, тэтиҥнэр, долохоно хатыылара бааллар. Балар сир уларыйбыттарыттан хотон кыһамматтар. Марья Павловна, оттон ол, ол ханнык ааттаах сэппэрээктэрий? Петя онно үүнэллэр ыкса ыаллар. Мария Павловна ыкса ыаллар, эмиэ үчүгэй баҕайы аат. Чэ, аны олору баран көрүөҕүм бараллар. Петя, бу бөлөх үүнээйилэр бэйэбит нэһилиэкпит иһигэр үүнэллэр, манна бааллар дьиикэй розалар, моонньоҕоттор, хаппырыастар, дьиикэй э, хмеллэр. Араас отоннор, киис тиҥилэҕэ малиналар, уулаах уҥуохтаах отоннор, сугун уонна Марья Павловна эриэккэс эриэккэс, маладьыастар, көр эһиги Петя дьиҥ чахчы эдэр мичуринецтэр эбиккит. Петя, онно делянкаларбыт бааллар, сцена кэтэҕин ыйар. Онно араас суол бурдук, араас ноһуомҥа, уоҕурдууга үүнэллэр. Биир диэки ыйар. Онно араас оҕуруот аһын үүннэрэбит, оттон бу ортотугар араас суол сибэккилэр. Марья Павловна илиитин биэрэ. Чэ, улахан баһыыба, Петя, бу үлэҕитигэр. Директор ханна баар буолуой билигин, Петя. Оскуолаҕа баар, онно бүгүн эдэр айанньыттары көрсүһүүгэ бэлэмнэнэллэр, Марья Павловна. Ханна барабын? Ыйан кулу эрэ, Петя. Чэ, барыах, мин сирдиэм, онно бардахпыт. Марья Павловна, колхуоска улахан үлэни ыытар эбиккит. Дьэ, бу уопуттары атын оскуолаларга тарҕатан оскуола барытын маннык буоларыгар кыһаныахтаахпыт бараллар. Тохтуу түһэн баран Маня кэлэр. Маня үөрбүт-көппүт. Билигин сотору убайым аах кэлиэхтэрэ иэхэйбин да, остуолга сибэккини көрө. Хайа бу тугуй? Бу эмиэ хайалара алдьатта. Киһи суох буоллун да мэлдьи сибэккини алдьата сылдьаллар. Ол бу диэки көрөр. Остуолга баар сибэккини ылан сыллыыр, ымсыырар быһыылаах. Үчүгэйин ньии, бэйэмин маны Таняттан көрдүм. Дьахтар кэлэр, Маня сибэккитин түгэн маайда уурар. Здравствуйте. Дьахтар, дорообо, дорообо, Маня. Эн манна хайдах киирдиҥ? Дьахтар, тый тоойуом хайдах киириэмий, киирэр курдук киирдээм дии. Маня улахан киһи туттар суох. Манна туора киһи сылдьар сатаммат. Сибэккини эҥин баҕар алдьатан кэбиһиэхтэрэ. Дьахтар окси сүрдээх да кытаанах харабылгын быһыылаах. Мин манна Гошабын көрсө кэллим, кэлтим ээ. Маня, Гошаны көрсө кэлбит буоллахына, оччоҕо манна сылдьарыҥ син. Дьахтар, баһыыба тоойум, көҥүллээбиккэр ыскамыайкаҕа олорор. Маня, чээн олор, харабыллаа, мин бардым, наадалаахпын, сүүрэн хаалар. Дьахтар, Маҥнай ходьоо сыста, онтон олорто, аны харабыл оҥорон кээстэ. Ити кэннэ кинини кытта аахсаһар эр киһи тиийэн кэлэ дорооболоһоллор эр киһи. Хайа Анна Николаевна тиийэн кэлгин дуу дьахтар. Кэлэн бу киэһэ оҕолор кэлэллэр үһү буолбат дуо? Эн эмиэ онно кэллиҥ ини? Эр киһи оҕобун Лаананы тоһуйа кэллим дьахтар. Бука оҕом Гоша сүрдээхтик дьүдэйдээ буолуо эбээт. Сатыы сылдьаллар утуйар таҥастара суох эр киһи. Хата мин санаабар сүрдээхтик чэбдигирэн кэлиэхтэрэ мэлдьи ыраас салгыҥҥа уонна сатыы биэс эрэ көс сиргэ барбыттара буолуо. Оҥочонон, борохуотунан, массыынанан айанныыллар. Сири-дойдуну көрөн-билэн кэлиэхтэрэ. Хата элбэх солуннаах кэлэр дьон буолуо. Дьахтар доруобуйалара эрэ үчүгэй буоллар үчүгэй буолуо этэ буоллаа дии уонна ол кинилэр эмиэ тугун билэн-көрөн кэлиэхтэрэ буоллаа. Оҕолор оҕо курдук мээнэ көрөн кээһээхтииллэрэ буолуо. Эр киһи кэбиһээ синньэри диэмэ, туһалара улахан, тулайар. Көр эрэ бу оҕолор үүннэрбиттэрин. Мин сааспар көрбөтөх мастарбын отторбун үүннэрбиттэр. Манна ким да көмөлөспөт, бэйэлэрэ бэл бэйэлэрэ эрэ, бэл, мин бу оҕолортон үөрэнэн дьиэм тула араас маһы үүннэрдим. Бэйэм билбэппин, оҕолорго ыйдарабын бэккэ билэллэр. Маня сүүрэн кэлэр атын киһини көрөн тохтуу түһэр уонна дорооболоһор. «Здравствуй, Маня, здравствуйте!» Дьахтарга хайа, ким да кэлэ илик дуу? Дьахтар суох, арай бу Петр Семенович кэлэн олорор. Маня суох, мин кинини ыйыппаппын, оҕолору ыйытабын. Эр киһи Маня хайа оҕуруоккут төһө бэрт буолан эрэр? Маня үчүгэй, көрө, онно оҕурсу баар ээ, элбэх баҕайы үүммүт, ону үргээн иһэллэр да, син биир үүнэ турар. Петя букатын тыыттарбат, хомуйа-хомуйа ыйыыр уонна ууран иһэр. Таня миэхэ бүгүн убайбын көрсөрбөр сибэкки биэриэх буолбута, эр киһи. Маня эн биһигини сирдээн илдьэн көрдөр эрэ дьахтарга эн биһикки баран оҕолорбут оҕуруоттарын көрүөх ол дьон үөрэх быһыытынан үүннэрэллэрэ буолуо дьахтар баран көрүөҕүн дьоммут сотору мунньустуохтара суох маанича барыаҕыҥ суол устун хаамыҥ аны үүнээйини тостук түөххүт эр киһи сөп-сөп суол устун хаамыахпыт Маня уонна оҕурсуну тыытаайаҕыт миигин мөҕүөхтэрэ эр киһи күлэр суох букатын тыытыахпыт суоҕа Маня чэ чоо барыаҕын дьону иннигэр хааман иһэр Онно өр буолуохпут суоҕа, мин солом суох, Таняттан сибэкки ылыахтаахпын, эр киһи. Букатын өр буолуохпут суоҕа. Бараллар тохтуу түһэн баран Семен Анисимович уонна Мария Павловна кэлэллэр. Семен Анисимович, дьэ сити курдук биһиги оҕолорбут үлэлэрэ, аны бу сааппыт туһунан кэпсээтэххэ кэпсэтиэххэ. Мария Павловна, саат туһунан мин билэбин, Семен Анисимович. Миэхэ эдэр Мичуринец Петя Салгытов кэпсээбитэ, Семен Анисимов. Вич. Оҕолор уопуттара биһиги дойдуга туорахтаах культуралартан хайдахтаах курдук үүнүүнү ыларга чахчы дакаастаата. Мария Павловна холобура, Семен Анисимович ол маннык Мария Павловна скамейка олорор. Эдэр натуралист Николаев Сеня 10 квадратный метр делянкаттан 2 кило 800 грамм нечимени ылбыта. Ыһар сиэмэтин илиитинэн талбыта, үүнүүтүн бэрэбиэркэлээбитэ, яровициялаабыта, буорун үчүгэйдик оҥорбута уонна уоҕурдубута, эрдэ ыспыта, сиэмэни эһэттээҕэ сантиметр тимирдибитэ, сыыс отун үргээбитэ, үс төгүл аһатыыны ыыппыта инньэ гынан үүнүү нуорматын 345 сылай 5% толорбута, ячмень үүнэр кэмин биир нэдиэлэ түргэтэппитэ. Мария Павловна Олус үчүгэй эбит, Семен Анисимович, эн ити оскуола оҕолор үлэлэрин туһунан сиһилии кэпсээтиҥ, онтугар улаханнык махтанабын. Аны эн биһи дойдубутугар туоҕунан сэдиптээн билэн кэллиҥ? Итини ыйытарым олуоната суох ини, Семен Анисимович. Суох-суох улахан үөрүүнэн кэпсиэм, ол миэнэ дьолум буолар. Бу ааспыт сэрии кэмигэр 1992 сыллаахха сайын уот куйааска күнүс биһиги чааспыт наступлениеҕа бэлэмнэнэн эрэрэ мин сорудаҕы толороору ньиэмэстэр уонна биһиги дьоммут иккэрдигэр хонуу ортотугар атахпар улахан бааһы ылан кыайан сыылбат, хамсаабат буолан сыттахпына, бу дойду киһитэ саха өлөрүн утуйарга холоон туран хорсуннук сыыллан киирэн, өстөөх уотун ортотунан миигин шиниэригэр ууран баран соһон таһаарбыта. Онон мин тыыннаах сылдьыым, кини үтүө быһыыта буолуохтаах. Ол соһон таһааран баран таһааран иһэн бэйэтэ эмиэ ыараханнык бааһырбыта. Онон биир госпитальга сыппыппыт. Ол сытан биһиги доҕордоспуппут, кини эмиэ учуутал этэ, мин эмиэ. Дьэ ол онно билэн ийэ дойдум иһигэр ханна да үлэлиирим син биир диэн бу эһиги дойдугутугар кэлэн үлэлиибин. Мария Павловна ол киһи баар дуу? Семен Анисович баар, бу оскуолаҕа үлэлиибит, бииргэ үлэлиибит, Мария Павловна. Тугун үчүгэйий, ол кимий, Семен Анисимович, Николай Михайлович. Билигин оҕолорунаан кэлиэхтэрэ, хата билсээр үчүгэй учуутал новаторын ааһан бэйэтэ сүрдээх улахан сүрдээх сүрэхтээх үтүө киһи. Мария Павловна, Николай Михайлович миэнэ учууталым ээ. Көр эрэ, аны кэпсээбэт ээ, Семен Анисимович кэпсиэ суоҕа сүрдээх сэмэй киһи. Мария Павловна, Семен Анисимович бу оскуолаҕа эн сүрдээх улахан үлэни ыыппыккын. Семен Анисимович сыыһа этэҕин Мария Павловна мин туһам манна аҕыйах бу барыта биһиги коллективпыт үлэтэ коллектив туһата. Мария Павловна эн салайааччы быһыытынан туһаҥ улахан. Мин саныыбын алтынньы ый саҥатыгар райком райкомол бюротугар эһиги оскуолаҕыт үлэтин туһунан истиэхпитин баҕарабыт. Бу оскуола Мичуринскай хамсааһыҥҥа уопутун атын оскуолаларга билсиһиннэрэр баҕаҕа. Ону эн сөбүлүүр инигин. Семен Анисимович туох буолуой туруоруохха син. Петя корзинкаҕа оҕурсу аҕалар. Петя Семен Анисимович таай эрэ бу оҕурсу төһө ыйааһыннаах буолуой? Улахан оҕурсуну көрдөрөр. Корзинкатын остуолга уурар. Семен Анисимович үчүгэй оҕурсу. Илиитинэн ылан биэтэҥнээн көрөр. Мин санаабар 400 грамм быһыылаах. Петя лоп курдук 405 грамм. Дьэ оҕурсу да оҕурсу. Мария Павловна ылан көрө-көрө. Маны ууран кээһиэххэ наада. Тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар киллэриэхпит. Бу Ханнык суордуй, Петя? Биһиги быйыл түөрт суол оҕурсуну олорбуппут Вязниковскайдары, Мурманскайдары. Саамай үрдүк үүнүүнү бу Вяземскайдар биэрдилэр. Онон биһиги сирбит услуобуйатыгар бу суорт саамай ордук эбит. Нуорматын 900 бырыһыанынан ордук үүннэ. Мария Павловна, вот көрөн кэбис Семен Анисьевич, бу улахан кыайыы буолбат дуо? Оскуола оҕолорун опыттара билигин холкуостарга тарҕатыныан сөп, тарҕаныан сөп. Семен Анисович, ити бииринэн, иккиһинэн оҕолор ити үлэлэригэр оҕо саастарыттан айылҕа явлениеларыгар научно-критическэй сыһыаннаһа сыһыаннаһа үөрэнэллэр, ол хойукку сайдыыларыгар улахан туһаны биэрэр. Петя, эн тоҕо аҕаллыҥ бу оҕурсуну манна? Петя, Семен Анисимович биһигин айантан кэлбит оҕолор араас суол коллекция кэһиилээх кэлиэхтэрэ, онно тоһойо биһиги эмиэ бэйэбит кыайыыбытын көрдөрүөх тустаахпыт уонна бэйэбит үүннэрбит оҕурсубутун Оҕурсубутунан күндүлүөхпүт буоллаҕа дии. Мария Павловна саамай сөп Таня ыксаабыт, элбэх сибэккини туппут тиийэн кэлэр Таня. Мария Павловна здравствуйте, Семен Анисимович. Семен Анисимович оҕолор үрэх үөрэххэ үрэххэ кэлэн иһэллэр үһү. Билигин манна кэлиэхтэрэ биир оҕо тоһуйа барда. Семен Анисимович Петя чэ бар, оҕолоргун манна мус оҕурсугунан күндүлээр манна хааллын. Ити улахан экземпляргын сиэтээйэҕин выставкаҕа ыытыахпыт Петя. Семен Анисимович уоту оҕолор маннык кэлиилэригэр биэриэхтэрэ дуо? Семен Анисимович биэриэхтэрэ кэпсэппитим. Таня оччоҕолус да үчүгэй буолсу. Семен Анисимович букеты, букеты туттарабыт Николай Михайловичка Таня туттарыа. Петя мин оҕурсуну түҥэтиэм. Баран дьоммун хомуйабын сүүрэн хаалар Семен Анисимович. Дьэ, онон Мария Павловна айанньыттарбытын үөрүүлээхтик көрүстэхпит дии, Мария Павловна. Хайаан даҕаны. Маня, папа, мама кэлэллэр, дорооболоһоллор. Семен Анисимович, күндү ыалдьыттарбыт манна олорунан кэбиһин, билигин дьоммут кэлиэхтэрэ Маня, Таняҕа. Таня, оттон эн миэхэ, эн миэхэ сибэкки биэриэх буолтун буолбат дуо? Таня, хайаан да биэриэм Маня, Семен Анисимович оскуола аатыттан сибэккини Маня биэрдин. Кини саамай эдэр юннаат буоллаҕа дии. Семен Анисимович, ол да сөп, Маня кэл эрэ манна. Маня кэлэр. Эн бу букеты айанньыттар кэллэхтэринэ Николай Михайловичка туттарыҥ. Эн кыра тылы сатаан этиэҥ дуо, Маня? Мин арай хоһоону эрэ билэбин, Семен Анисович. Ол өссө үчүгэй. Ханнык хоһоону билэҕин? Мин сүрдээх элбэх хоһоону билэбин, Семен Анисович. Тугун бэрдэй, онтон чэ биир билэр хоһооҥҥун этээр. Таня ыл сүбэлээн биэр ханныгы этэрин. Маня, Васильев Митя суруйбут хоһооно баар, Кыайыы диэн кылгас ону ааҕыам. Таня, ол хоһоон үс кэнники куплетын ааҕар, дьоллоох олох диэнтэн. Чэ, ол бэрт буолуо, Семен Анисимович. Ол хоһоону мин эмиэ билэбин, үчүгэй буолуо. Ханна эрэ ыраах эдэр айанньыттар ырыалар иһиллэр, сыана кэтэҕин диэки дьон мунньусталлар, үөрэнээччилэр, пионердар улахан да дьон. Петя ыксаабыт тиийэн кэлэр Петя. Семен Анисимович тоҕо уоту биэрбэттэр иэһэ, аны биэрбэккэ алдьархайы оҥоруохтара Семен Анисимович чаһытын көрөр. Сибилигин биэриэхтэрэ барыта бэлэм этэ. Ырыа улам-улам улаатан иһэр, хата били консервбыт бэлэм дуо, Петя? Бэлэм. Эмискэ уот кэлэр, саат тула мастар быыстарынан араас өҥнөөх иллюминация уота бары үөрэллэр. Оо, уоппут барахсан сандааран кэллэ, Ильич лампочката тыкта, ытыс таһыналлар Маня. Иэхэйбин да иэхэйбин, сырдыгын да сырдыгын, үчүгэйин да үчүгэйин, эккири-эккири илиитин таһынар. Айанньыттар ырыалара улаатан кэлэр Николай Михайлович бастаабыт, онтон Виктор, Гоша оҕолор ыллыы-ыллыы субуһан киирэн турунан кэбиһэллэр. Николай Михайлович Семен Анисимовиһы уонна атыттары кытта дорооболоһор. Семен Анисимович, мин көрдөһөбүн биһиги отрядпыт араапарын ыларгар. Семен Анисимович, баһаалыста маҥнай эҕэрдэлиибин, үчүгэйдик эргийэн кэлбиккитинэн. Николай Михайлович, Иванов Виктор директорга араапаргын бер. Виктор, оскуола директора Семен Анисимович, биһиги оскуолаттан айаҥҥа уон киһи барбыппыт, барыта 270 километр сиринэн эргийэн кэллибит, айаннаатыбыт сатыы, борохуотунан, массыынанан, оҥочонон. Отряд дисциплината үчүгэй, биир да киһи оһолго түбэһэ ыалдьан туораабата, бары чэгиэн, чэбдик эргийэн кэллибит, ылыммыт сорукпутун толордубут, араас коллекцияны хомуйан аҕаллыбыт. Гоша холбуйаны директорга биэрэр. Бу манна араас суол минераллар боруодалара баар. Вася манна баар күөх. Кырааска тахсар буора кыра холбуйан биэрэр. Ваня икки бытыылка ууну биэрэр. Бу манна сир хараҕа диэн аатырбыт күөл уута баар. Лаана гербарийы уонна холбуйалары биэрэр. Манна араас оттор, сибэккилэр гербарийдара уонна үөн-көйүүр коллекцията бар. Манныгы оҕо эмиэ холбуйаны биэрэр. Манна араас суол былыргы кыыллар уҥуохтара баар. Иккис оҕоҕо халыҥ тэтирээтин биэрэр. Манна норуот уусуран айымньытын суруйбуппут баар. Коля эһэ тириитин биэрэр. Бу миигин сиэри гыммыт эһэ тириитэ, ону Николай Михайлович өлөрбүтэ оскуола музейыгар чуучала оҥоруохпутун баҕарабыт. Семен Анисимович, барыгытыгар ис сүрэхпититтэн махталбын биллэрэбин, Маня, хайа эн бэлэҕиҥ Маня букет тутан тахсан Николай Михайлович иннигэр турар Маня хоһоон ааҕар дьоллоох олох күлэн кэллэ күлүмнээтэ кэлэр ыччат кэскил дьолу кэрэхсэннэ улуу сирдьит Ленин идеята өрүкүйдөөтө сибэккини Николай Михайловичка туттарар Петя Таня туристарга барыларыгар букет туттараллар Николай Михайлович Эһиэхэ туристар ааттарыттан улахан махталбытын биллэрэбит, Семен Анисимович. Үчүгэйдик айаннаан кэлбиккитигэр эһиэхэ туристарга улахан баһыыба. Мария Павловна, маннык үчүгэй үлэҕит иһин бу оскуола коллективыгар улахан баһыыба. Музыка ньиргийэр, быыс.